¿Tienes dolores de mandíbula? ¿Aprietas los dientes sin darte cuenta? ¿Tienes dolores de cuello, cabeza, hombros? Puede ser que tienes tensión en los músculos de la masticación. Aquí tenemos el músculo macetero. En esta zona tenemos el músculo temporal y hay un músculo interno que es el pteroideo lateral. Si estos músculos, que son muy psicológicos, ¿qué significa psicológicos? Es decir, que cogen mucha tensión con el estrés, con lo que no expresamos, con lo que aguantamos. Si esto está cronificado, hay tensión en estos músculos, va a producir muchas disfunciones en el cuerpo, Desde, ya he dicho, dolores de cabeza, el bruxismo, que hace que los dientes se estropeen, aunque te pongas una fécula de protección, que te ha dicho el dentista, sigues teniendo tensión en la cara, en la cabeza, en los dientes. En la osteopatía craneosacral tenemos unos protocolos en que trabajamos todos los músculos de la masticación, los desbloqueamos, los aflojamos y trabajamos también otras estructuras que van a ayudar a mejorar todo este componente de tensión, que es muy importante en el cuerpo. Soy Alberto Panizo, osteópata de Barcelona y Reus. Si quieres saber más de nuestro trabajo, mira la página web. Si te gustan nuestros reels, da un like. Saludos cordiales.